Setelah rapat paripurna pengumuman dan hadirin yang saya hormati, demikianlah rangkaian acara rapat paripurna pengumuman hari ini dalam rangka peringatan hari jadi ke-413 tahun Kota Makassar telah selesai. Sebelum rapat paripurna pengumuman ini ditutup dengan resmi, maka perkenankanlah saya atas nama pimpinan Dewan beserta seluruh anggota Dewan menyampaikan terima kasih kepada hadirin sekalian yang kami muliakan, yang dengan penuh perhatian dan kesungguhan telah mengikuti rapat paripurna pengumuman DPRD Kota Makassar hari ini dari awal hingga selesai. Izinkan saya mengutip papasan Tauriolo yang sangat makna, di mana betapa pentingnya rasa tanggung jawab bersama dalam memajukan Kota Makassar. Karena sedre nituruti, gau sedre nipinawan, empoki risungguwa. Sepakat dalam ucapan, seiring dalam tindakan, membawa kebaikan. Semoga kehadiran kita semua di tempat yang berbahagia ini senantiasa mendapat rahmat, berkat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala dalam melaksanakan tugas dan pengabdian kita untuk membangun Kota Makassar yang kita cintai ini. Dirgahayu ke-413 tahun Kota Makassar. Sekali raya terkembang, pantang biru surut ke pantai. Dengan penuh rasa syukur akhirnya dengan mengucapkan alhamdulillahirrahmanirrahim, saya menutup rapat paripurna hari jadi Kota Makassar ke-413 tahun ini dengan resmi diiringi kelonna tumangkasar, ponta salam rambangan, teaki sikabelai, nan roke kamma sirolai sombalata. Bila kita berpapasan, jangan kita berjauhan. Aku harapkan layar kita saling berkaitan. Yeah.